Makanya sampai didawuh nih, inna qiwamaddin menika ala amroini. Kalimatit tauhid wa tauhidil kalimah. Nek pengen agama ketok apik tenan, ketok jejeg tenan. Loro kuncine. Iqamatiddin itu benar-benar kita lakukan dengan baik, yakni binasyri kalimatit tauhid. Ya, karena iqamatiddin ini aslinya cara beberapa ulama misalnya kayak Qatadah binti Amah As-Sadusi, beliau mengatakan iqamatiddin yo mek tahlilul halal wa tahrimul haram. Sing halal omongno halal, sing haram omongno haram. Ojo sing sunah ya diomongno sunah, ojo sunah mau omongne wajib. Ojo sampai awakmu iki sunah tapi wajib. Kaya medeni wong. Ya sunah ae. Contohnya kayak nih, kayak foto kula nih. Kula nggih kaget wae. Wah, aku duwe foto model ngono ki aku dhewe malah gupuh. Oh, aku iso nggih kopiah putih serbanan. Wah, iki mesti bodoh. Mergo sailengku aku kopiahan putih nyekel serban iku bodoh tok. Mergo wedi mbek abah. Ora mergo aku pengen, mergo wedi mbek abah. Iki mesti bodoh. Ki aku malah wedi ya. Serbanan yo sunnah. Nganggo klambi putih ya sunnah. Aja terus malah ono kiai gak serbanan gak nganggo kopiah putih mau anggap ora patek kiai kuwi. Kok tutuk ya awakmu, aku kadang gak tahu gawe masalahnya. Nggih, niku iqamatuddin. Lah, yang kedua adalah tauhidil kalimah. Bagaimana menjaga kekompakan di antara kita. Tasik imut kula kalih wasiat Imam Ghazali. Al-ulfah, kekompakan kerukunan itu adalah samrati husnil khuluq. Kalau kita ngomongkan kompak, kita nggak usah kemudian menilai orang lain atau membuat orang lain itu bagaimana. Aja sampai awake dhewe duwe tuman senengane dandani wong liya tapi ora pengen dandan dhewe. Awakmu kan ngono. Ya ora awakmu tok ya aku barang kadang-kadang ya ngono kuwi. Nah, ya artinya kita. Kita ini kan punya kebiasaan pengen bagaimana orang lain itu terlihat istimewa, terlihat baik, terlihat ideal di mata kita dan otak kita, pikiran kita. Tapi kita tidak pernah berpikir bagaimana kita ini juga tampil sama. Artinya kita juga ideal, menarik di mata orang lain. Enake mek wong liya tok. Kudune awakmu ki ngene. Tapi gak tahu kudune aku ki gak tahu. Gak tahu banyak nduding dhewe ki angel. Lho nggih, nduding awake dhewe angel. Padha kambek cara wong Jawa ngarani ndelok githoke dhewe kan angel. Sing paling penak kan ndelok githoke wong liya, wong kok githok. Ndelok sembarang kalire wong liya ini gampang. Tapi mengaca pada dirinya sendiri itu sulit. Jadi al-ulfah niku samratu husnil khuluq. Pokoknya nek pengen rukun, masing-masing harus memiliki budi pekerti yang baik. Tapi wa tafarruq samratu su'il khuluq. Perpecahan, pertentangan, itu hanya buah atau hasil daripada masing-masing tidak memiliki budi pekerti yang baik. Masing-masing tidak berusaha untuk memperbaiki dirinya sendiri. Padahal dipun terasakan kali Imam Ghazali, fa husnul khuluq menika yujibu at-ta'alufa wa tahaba wa tawafuq. Husnul khuluq, budi pekerti yang baik itu pasti akan melahirkan saling kasih sayang, saling kompak, seia sokata, saling memahami, kebersamaan dan lain sebagainya. Tapi wasu'ul khuluq menika yusmiru at-tabaghud wa tahasud wa tadabur. Kalau kita ini budi pekertinya buruk, kalau kita ini kebetulan tidak memiliki akhlak sing hasanah, maka yang tampil, yang terpancar dari diri kita adalah hal-hal yang memicu tabaghud, saling benci di antara kita, saling hasud, saling iri. Wa tadabur. Tadabur iki cara maknane kita kan ungkur-ungkuran. Lek cara bahasa Indonesia aku gak ero. Napa wis gak paham. Mosok bokong-bokongan. Aku gak ero. Makane famahmak kanal musmir mahmudan kanatis samratu mahmuda. Sudahlah. Pokok yang kamu tanam itu adalah benih yang baik, pasti akan hasil tanaman-tanaman yang indah. Kalau yang kamu tanam itu adalah hal-hal yang buruk, pasti kita akan panen hal-hal yang ruwet, hal-hal yang tidak sesuai harapan. Sepaling penting, kula cocok kali dawuh Gus Yasin wau. Rutinan ngaji penting tenan, Pak. Sampai niku arep demen mbek pangeran model opo tapi nek orang ngaji angel, Pak. Tenan, gak jadi, Pak.
Gak dadi, Pak. Mergo aslu kulli fasadin fi umuri dunya wal akhirah niku inama huwa al jahlu. Baboke modal utama kehancuran baik itu urusan duniawiyah ataupun urusan ukhrawiyah iku baboke bodoh. Bodoh, Pak. Bodoh. Saman arep wis tak arep usaha model apa wae. Saman arep nyambut gawe model apa wae. Ora bakal hasil gak ngerti ilmune. Wa kadzalik saman arep nyedek nang pangeran model piye ini akan menjadi satu masalah di kemudian hari kalau tidak disertai dengan keilmuan. Mergo cara Imam Ghazali inna nidamat din menika bil ma'rifati wal ibadah. Didhisik. Artinya bita'allumi wal ilmi kemudian al ibadah. Aja diwalik ibadah sik wong ngaji ibadah sik iku piye. Gak dadi, Pak. Oh malah kelingan kula. Niku ngeten. Nah niku malahan hubungannya mbek Gus Yasin. Aku malah kelingan dawuh Imam Ghazali kuwi. Asline dawa dawuh Imam Ghazali kuwi. Kan ngene ya, awake dhewe kan santri. Kadang-kadang santri ku ya sok-sokan, ya saking pekoke. Moro-moro santri ngomong, wis to awake dhewe iki santri, awake dhewe ngaji ae, awake dhewe iki ibadah ae, awake dhewe wiridan ae, awake dhewe dzikiran ae. Wis ora usah ngomong-ngomong ni politik ae. Aku pengen roh, ono gak kiai ngalim koyo Mbah Maimun. Aku pengen roh, sing awakmu menangi lho, ya aja sing gak durunge, sing awakmu menangi tok. Gak ono, Pak. Gak ono. Kowe tahu gak santri-santri sarang itu kok sehari saja tidak atau keluar dari langkah politik. Ini wong alim tenan, Pak. Al-alim al-alamah. Nashhadu bi annahu waliyun min auliyaillah. Tidak sehari pun beliau itu keluar dari langkah politik. Mergo pancen ngono kuwi, Pak. Mergo pancen ngono kuwi, Pak. Inna nidhama umuriddin maksudun li jami'il anbiya qat'an la niza'afih dawi Imam Ghazali wala yahsulu illa bi imamin muta'in. Bagaimana berjalan tertibnya urusan agama, bagaimana nizamnya urusan agama, itu menjadi prioritas utama semua anbiya. Dan itu tidak ada satupun yang menentang itu. Tapi dari Imam Ghazali, wala yahsulu illa bi imamin muta'in. Tapi itu semua tidak akan pernah tercapai kecuali kita memiliki pemimpin yang kokoh, pemimpin yang kuat. Artinya apa? Awake dhewe kudu ikhtiar loh, Pak. Untuk kemudian mendapatkan itu. Ojo gak nguwawak ya awakmu. Gak wis ben politik iku, ruwet politik itu. Kekuasaan was zalim. Dolam ya awakmu. Ora masalah dolim segara dolim mergo awakmu turu gak jelas ngono kuwi. Ngowah-ngowoh, ngopi. Kita semua apapun yang ada di hadapan kita ini semua adalah hasil politik. Oh, barang gede-gede, urusan rego brambang ya apa jere Pak Wagub Banenda. Loh, positif kuwi. Gus Yasin ini mbiyen dadi kiai bebane luar biasa beratnya. Apa maneh wis kiai plus. Wah, gawat. Tanggung jawabnya Masya Allah, abot banget. Cara hisapin Masya Allah lah aslinya. Masya Allah tenan. Jan, ya ampuh tenan Gus Yasin tatak kuwi. Aku jelas gak siap lagi. Tenan, mangan loh. Masya Allah saestu. Inna sultan daruriyun lini dhamid dunya. Wa nidhamad dunya daruriyun lini dhamid din. Lini dhamid din. Sebuah kekuasaan, pemerintahan yang kokoh, itu harus tercapai untuk ketentraman kita semua. Untuk kenyamanan kita semua. Dan kenyamanan kita semua ini semua harus kita perjuangkan bersama untuk kenyamanan kita beribadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Positif wih, Pak. Terus aku gara-gara gue terus malah kelingan ke mau lo. Apa jenenge? Inna nidhamadin itu bil ma'rifati wal ibadah. Kalau kayak kemutan, niku kan terusannya kan wala yutawassalu bihima illa bisihatil badan wa baqail hayat wa salamati qadril hajat minal kiswati wal maskani wal akwat wal amni min hawajimil afat wal amni min hawajimil afat.
Kamu mantuk-mantuk paham tuh Pak? Oh iya dengan awakmu kiai kabeh lali aku. Ya ngono kita. Lha bener ta? Bener apa kan? Menjadi tanggung jawab kita bersama bagaimana kita semua ini bisa beribadah ubudiyah kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita ini benar-benar bisa ngaji dengan baik, kemudian mengamalkan apa yang kita kaji itu dengan sempurna, dengan sebaik-baiknya, dengan semaksimalnya. Permasalahannya layu tawassolu bihima illa bisihatil badan wa baqail hayat wa salamati qadril hajat. Permasalahannya itu semua tidak akan pernah tercapai kecuali ada jaminan kesehatan. Ngomongin ngarepe Pak Wagub, Pak. Murate harus ngene iki, paham ora? Kecuali kita para umat, kecuali kita para rakyat ini terjamin kesehatannya. Wa baqail hayat, terjamin keamanannya. Oh, mujahadah utawa kowe ngaji moro-moro ning ngarepmu ceblok ibam. Mumet ndasmu. Wong sempat mumet wis bablas kowe. Lah, wa baqail hayat wa salamati qadril hajat. Dan tercukupinya kebutuhan-kebutuhan pokok yang ada. Minal kiswati, kiswahi apa ya? Sandang. Oh ya, malah kayak kan Kiswahi sandang, bener ya? Sandang. Wal maskani, papan. Wal akwat, pangan. Iya Pak. Lho ki kitab sing ngomong dudu aku. Cok. Kemplok malah. Lah, mbane awakmu gak pate paham lho. Lho, iki dawuh kitab ini. Iki dawuh kitab iki. Positif iki, Pak. Positif, artinya orang ngarang aku. Lu jerimu ngaji. Yo ngaji wis ngene iki. Tidak akan pernah kita ini bisa beribadah ubudiyah kehadirat Allah Subhanahu wa taala tanpa ada jaminan kesehatan, jaminan keamanan, kemudian jaminan keberadaan hal-hal pokok mulai sandang, papan, pangan. Bahkan wal amni min hawajimil afat. Harus ada tim, harus ada sebuah komunitas, harus ada sebuah institusi untuk kemudian mengantisipasi hal-hal buruk yang bisa terjadi pada kita semua. Ya misalnya, oh ini akan ada gempa, akan ada tsunami, oh ini akan ada COVID dan lain sebagainya. Kudu ono ngene iki kabeh. Gak mungkin kudu dipikir perorangan, gak mungkin, Pak. Gak mungkin. Gak mungkin dipikir perorangan. Dari narasi yang dibangun oleh para ulama inilah kemudian fabana. Faidan bana. Annal imam al-muta' menika syartun likiwamiddin. Imam artinya pemimpin yang kuat, sebuah pemerintahan yang kokoh menjadi sebuah syarat untuk berdiri tegaknya kegiatan-kegiatan keagamaan yang menjadi kewajiban kita semua. Mana cuk sok-sokan iku ono anake kiai ono kok iso mlebu politik. Lho. Kayak Gus Yasin mlebu politik mergo ngaji. Lah awakmu sing komentar mergo gak tau ngaji. Orang ngaji kakean komen. Ya kayak sahabat-sahabat mau lho awakmu iki. Ya lek sahabat nyanding Kanjeng Nabi. Ashabikan nujum bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum. Lah awakmu oh kancane Parno, kancane apa Paimin. Wah aneh-aneh akan ngomong awakmu. Makanya aku ning ndi mesti cerita, wis to, pokoke aja sampai ngomentari wong loro nang donya. Siji wong alim, ping pindhone wong edan. Wong alim aja mau komentari, semua langkahnya terukur dengan keilmuannya. Wong edan, lho kuwi kok kurang men penggawean komentari wong edan. Lah. Masya Allah, Masya Allah. Lengke ini penting nih, saestu ini menjadi kepentingan lengke. Yang paling penting kewajiban kita semua adalah sebagai rakyat, sebagai umat adalah mendoakan beliau-beliau itu. Supaya beliau-beliau benar-benar memiliki kepedulian terhadap kita, benar-benar memiliki konsentrasi untuk kebaikan kita semua, kemaslahatan kita semua. Lengke saestu nih. Mergo coro para masyayikh kita, coro ulama kita. Tenggene sarai al-mu'min ilfun ma'luf. Aku malah sik kelingan nih. Tenggene sarai al-mu'min ilfun ma'luf. Niku didhawuhaken. Inna khiyaron nas inda syar'i. Inna khiyaron nas fi nadhari syar'i. Menika adalah alladzina ya'lafuna wa yu'lafun. Orang-orang terbaik
dari sudut pandang syarak itu adalah orang-orang yang benar-benar mampu membangun dirinya secara menarik dan layak untuk ditertarik. Wa khasatan hina yakununa fi mansibin wa mas'uliyah. Apalagi kalau beliau-beliau itu adalah kebetulan menjadi pejabat-pejabat publik. Kebetulan menjadi pemimpin-pemimpin umat. Id qad yang zalikuna ila suwarin minal jafwati wal hildah. Minal hildati wal jafwah sampai kuali aku. Minal hildati wal jafwah. Karena kadang-kadang Gus nih, mboten jenengan. Kadang-kadang uang itu wapi, tapi mbasan dadi pejabat. Ya mbasan dadi pejabat. Masya Allah. Qad yang zalikuna ila suwarin minal hildati wal jafwah. Mbasan dadi pejabat, sak karepe dhewe, kakune ra karuan, diilene gak kenek, dinasehati gak kenek. Wangkot. Kapan seorang pejabat dianggap seperti itu? Hina yakununa matlubin la tolibin. Ketika seorang pejabat itu kemudian menjadi orang yang terus dicari oleh umatnya, tidak pernah mencari apa yang terjadi pada umatnya. Ketika pejabat tidak pernah turun, ketika pejabat tidak pernah menengok, sakjane umatku piye, rakyatku piye, situasine piye. Lho sakjane wis diatur kabeh mbek kitab iku, Pak. Lho saestu. Lha pejabat awake dhewe pancen ahli turun apa maneh ngene iki meh tahun 24 mudhun kabeh. Mudhun kabeh Gus Wahimun nggih melu-melu mudhun. Nggih, tapi penting. Nah, hakikatul amr semuanya itu sudah terukur, sudah teratur dan itu semuanya ono kitabe, Pak. Kabeh iku ono ngilmune, kabeh iku syariat, Pak. Bahkan asyasi itu dalilnya pun boten akli, Pak. Dalilnya pun syar'i. Makanya jangan ada di antara kita kemudian merasa politik gak penting. Ojo politik-politikan, nyapu politik wis ngaji ya. Lah kowe iso ngaji baru kayak kuwi. Kok moro-moro Gus Yasin jadab. Moro-moro Gus Yasin jadab gawe aturan. Matur Pak Gubernur, Pak Ganjar niki paling penak. Damel aturan mawon di atas jam 8, di atas jam 6 malam jangan ada madrasah yang buka. Jangan ada kegiatan keagamaan apapun. Demi ketenangan, demi ini, demi itu, dan lain sebagainya. Jadi pergub, selesai Pak we. Selesai awakmu. Wes ora enek madrasah lailiyah, wis gak enek. Oh, apa meneh kok tibaan sampai jam 09.00, jam 10 ngene. Wah, ya wis langsung mlebu cekel Satpol PP ya awakmu. Tenan. Yakin iki. Makanya jangan kemudian kita abai dengan itu semua. Tapi sekali lagi kita harus terus mendoakan bagaimana beliau-beliau ini selalu mendapatkan taufik hidayah inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana pemimpin-pemimpin kita, mulai presiden, para gubernur, para bupati, wali kota dan sebagainya benar-benar terus dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diarahkan dengan baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian untuk mengangkat harkat martabat dan kemaslahatan kita semua. Kalau kita ngoten mawon nggih, mboten usah panjang-panjang niki pun cekap dhewe wis ngene tok lah. Sing paling penting awake dhewe iki padha padange. Omahku adoh. Kayak iki lho aku cara mangan saiki lho, paling wong tempat teko omah luwih neh aku. Tenan. Wah, Masya Allah. Waduh tenan iki kayak aku lho tolku lho mudune lho nganjuk Pak Jo. Waduh wijane. Tapi mboten napa-napa. Kula bingah, kula marem Gus Yasin saged nglempakaken bola-bola sedaya menika. Notabene Gus Yasin menika dari sarang tapi sangat tidak ekstrim dengan kemudian memanggil semua. Makanya Kak jaluk bola-bola kloso khususnya awakmu kabeh kudu ikut nyengkuyung, kudu ikut melu ngompak nih. Aja sampai ono sing gak kompak, ono santri ono masayih liyane gak ngawaki, gak hormat. Kowe iki jan santri goblok namanya. Tenan ku. Oh, misalnya ono alumni Ploso ngarepe ndelalah alumni Lirboyo. Misale tok iki. Terus diomongi mbek bojone, "Mas, iku ono Mas Lirboyo pinarakne ngene. Mas sapa sing dadi tanggane ku mau?" Ya ben to, nyapa duduk kiai ku. Kowe jen neraka tenan iki. Neraka tenan iku santri yo celaka tenan. Sing celaka iki pondoke, paham, Bang? Enggak oleh ngene. Santri harus kompak. Kowe iku ya kompak dadi siji. Itu belum tentu muktabar, Pak. Oh, pemeneh awakmu dadak dhewe-dhewe.
Lo yakin nih, kamu kompak dari siji wong tentu kemudian menjadi satu hal yang muktabar. Apalagi kowe dhewe-dhewe. Gak dadi. Wis yakin kowe. Apa meneh andum keramat. Wong awakmu lho sok-sokan ya dadi kiai kecamatan mletene gak karuan. Lah yakin ana kiai paling ya cakupane ya antar RW, antar RT, bengi untuk undangan tahlilan kon ngimami tahlil gayamu mletene gak karuan. Moro-moro ana calon lurah teko, "Cik, calon lurah iki, mek lurah." Teko sowan. Lah awakmu wis bener sowan aku. Wis ora usah sowan liyane, sowan aku wis bener. Oh, santri koclok. Apa ya? Jangan sampai kemudian ada alumni pondok pesantren manapun duwe watak model. Apa nek alumni Ploso Jan rada setengah kafir. Tenan. Pun kula kita namung niku saged waturaken ngapunten Gus, ngapunten sanget. Ngapunten mugi-mugi wonten gilalan faedahe akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.